Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík August mac, 2024 cúkkurbar, Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu onora beggúnore estokbal gorá zar. Aijjar programor mazé Arkanor bútore Maungdor mazé, Butidongor mazé zedún Rohingya mozolum musolman ókkolore Mog bagiye dhoilla dhoilla firka goríyaré genocide ókkol abar gorér, inot report loi aró cécottí Cinar world levelor leader Bormar cántire tuwai pressure goríbolla buli aiyaré Naypyidaw mazé mocora ókkol gorér gái de inor hóbor loi Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu házir óigiyoi. Mootor rastar mazé bacedde Rohingya mozolum ókkol gór-duar sára, zin Maungdaw Butidongor mazé Mog bagiye August macor cúrur lóti genocide gorár Rohingya ókkolore cúru goijjé, zendilla drone bum ókkol mari, boro boro hátiyar ókkol mari, aró haçi féli, mari féli, dóri féli, endilla fuain sáin ma baf dorbodor gorí féliyaré dase besahara gorí félaiye. Ehón genocide soledde íbar mazé Rohingya ókkole Mog bagiye control gorí tarár Lemrao Nemre buli hoi zaga ókkolore banaiyé de, inor mazé Rohingya ókkolore beci sokti hóraf zulumor sáñte loito soito no di bon gorí aijjé. Aró tarár mossos asé insani nosol hótom, zat mori zaibar ekkán genocide goríbar kiyal. Endilla zulum ókkol Rohingya ókkolore loito no di ongoing thaimor mazé gorédde Arkanot. Tará hána no far, faní no far, táibar hefazoti no far, manúic ókkolore dóri dóri mari féler, endilla zulum ókkol gorédde inore aró duniyaiye zani no fare fán, internet bondo gorí félaiye, ar héçe honó hóbor battiri ola, midiyar reporter ogaira ókkol honó kissúre zaito no der. Toi aró decór bútore dhoilla dhoilla media organization ókkol asé de, inolla, inoreyó social mediar internet ore bon gorí féli Rohingya ókkolore zani nosol, nosoli hótom, zati forok gorí dóngco gorí félibolla toi bondo gorí aijjé de aró fúañti fúañti duniyaire juthai goríbolla dahádde social mediat Rohingyar mozolum ókkolore, Rohingyar buraburi community ókkolore Mog bagiye hefazoti support ókkol der hoódde endilla juthá boyanat ókkol social mediat guredde. In kessú no, Mog bagiye hondilla zulum ókkol gorédde decór bútore aró añára fúni endilla bondo gorí eri zulum gorí gorí mari félibolla azai azai luwai aijjé de. Thalor bútotti mozolum Rohingya ókkolor zubani awaz zulum ókkol hondilla fadde inoreyó fúni. Ó badi ókkol, tuáñra añáre basailó na baf ól. Ó baf ókkol, Arkan Rohingyare mari félaidde ni Allah. Ó Allah, ere Mog bagiye sair áte giri félai Allah, pabili ókkol, Mog pabili ókkol, Allah, ere golai diyóre Allah, añáre mari félaidde, ó baf ókkol. Ó Allah, añáre basailó na baf ókkol, añár maa boin beggín haçi félaidde ni Mog bagi ókkole. Ó badi ókkol, pablik golai di añáre mari félaidde. Ó badi ókkol, añáre bana sair fañs zon Rohingya bútore giya, mura bútore añáre giya asé de badi ókkol, añáre mari félaidde. Ó baf ókkol, añáre basailó na. Beci Rohingya ókkol haçi félaidde, ó baf ókkol. Sair áte Mog bagi giri dóijje de baf ókkol. Bana aró 500 manúic e mura bútore asé de. Beci maramari di félaiyé de. Ó baf ókkol, añáre basailó na. Mog bagi Luemre Nemrer bútore sára diyé buli hoi Rohingya ókkolore social mediare juthá háñsa dahái dola gorí aijjé de Rohingya musolman ókkolor thalor bútotti cúru gorí awaz di duniyai hañsé tarár zanor hefazotore modot magedde Mondor townor elahar bútoror uggwá Rohingya bái. Mog bagir leader Thomra Naing Khain Thoka itará dhoilla dhoilla policy loi tarár andaror Mog bagir fous ókkolore plan ókkol, buddí ókkol di guñça Arkanor bútore Rohingya nosol hótom ófan zulum ókkol zari goijjé de. Yián duniyaittú kíyalat goríbar beca beci zorurot. Endilla zulumor ottót mazé doriyat zaito noder, bum mari dufai di mari féler, kulot zaito noder, bondo gorí ere, tiañ foicá gór bari hári loi féli. Toi loi fúañti fúañti Mog bagiye mezes ókkol de de faijja Ruáingga mozolum ókkolore decór bútore Arkanor mazé honó Ruáingga musolmanor zatir nosolor dua tái no faribó buli hoi endilla zulum ókkol gorédde inore duniyair muúntu awaz tuli zaibolla Ruáingga ókkole fura Ruáingga community táki fura duniyair powerful decóre human right organization ICJ, ICC, UN headquarter, Kula Damaga Lunsore Council ar Human Right Fócibai Right OIC ar Islamic country Bangladesh zonogon ókkolor cúkuriya sur tuloti sára diyé de ítarar awazor modotor óiti beggúnore Ruáingga ókkole zorurot goré de yían beca beci kiyalat goronor ottó. Ehón Ruáingga ókkolore hondilla zulum goriyaré mari féler, zetó drum bum hátiyar ókkol maredde ín duniya agagura hóbor ór. Ehón thale thale manúic ókkolore héfazot der buli hoi, íttu basi basi dóri loi zai. Maa boinaindóre zulum gorér, guri garare mari féler, hoicca nojuwan ókkolore kotol gorí féler, tiañ foicá mal sompotti accíl de, cúna cáñdi inore lut gorí féler de, endilla ekkán ottó duniyair muúntu Ruáingga ókkole nizor dukkór ferecanir musibotor hálotore tuli dóijje de yíanore beggúnottú kiyal goríba zorurot de yíanore aros gorá za. Cinar world levelor leader ezzon lagatar Naypyidaw mazé sofor goríyaré baade Bormar pidipekare pressure goríbolla buli hítarar powerore, ítarar tokobbori jozbat ózare estemal goríbolla kucíc gorédde yíanore kiyalat goríyaré lot faiyé de endilla thaimot Bormar cántir ham ókkolore Cinaye cover goríbolla dóri raikké de óileyo lamba cómoir hortal fosad ókkol Bormar bútore óiye de, inore honóttor mazé Cinar control loiyaré solution bair gorí nofaribó buli hoi decór bútore activities gorédde ar héndilla kanuni politicsor siyasitdar gorédde buddibas ola ókkole dahái der. Bormar future-or faisalare honóttor mazé Cinaye gorí nofaribó. Aró endilla world levelor murubbi dóronor elomola activities ókkole Bormar mosolar hálotore kiyal gorí roiyé de íttu bútotti ezzone Voice of America Myanmar News or mazé hoiyé. Inore interview goríyaré, zanazani goríyaré, fura duniyair muúntu tuli dóijje de Voice of America Myanmar News or reporter Ku Rinche eye beggúnore dase tuli dóijje. Zoruri Cinar nomainda ziba accé híbaye kissú dinor bútore aró Cinar foreign minister world monzil level ókkol Naypyidaw mazé aibá ze Bormar zoruri mosolare Cinar hédahór gendar mazé aikiyas goríbolla buli ham ókkol beci barái loizadde. Ottót Bormar mazé federal nengere accé ongore kitabor mazé leikké de Thailandor Pamokha principal Duliapok Pricharuse Bormar cántir ham ókkolore lamba cómoilla buli Cinar e decór list loi e decór ham loiyaré noóibo de baade oinno oinno decór aró beci beci organization ar endilla ejelas ókkolore bec gorí cámil gora foribó de yíanore yó zahir gorí dahái diyé. Cinaye Bormar cántir ham ókkolore kontrol gorí luemmo gorí raikké de endilla óileyo lamba cómoir fosad mosola ókkolore solution bair gorí faribó de héndilla honóttor mazé buzá nozar. Lamba cómoi Bormar horotalor mosola ókkol ziín asé, ínore pressure goríbolla buli decór bútotti óiti aró dhoilla dhoilla bairor dec ókkolotti dhoilla dhoilla ejela tonzim group ar community ola ókkolor modot support ókkolor beca beci zorurot. Bormare central hísafe dóri raikké de endilla federal democracy pretense honó ottór mazé bodoli faribó de héndilla honóttor mazé hoilé mocora át ókkol gorá foribó. American, India, Malaysia aró oinno oinno federal democracy system ókkol estemal goré de dec ókkol ziín asé ín loiyaré E Bormar lamba dipeka operation gora foribolla de asé, taráttu issá format ókkol luwa foribo de asé. Cinar parte honodin gorí nofaribó buli hoiyaré Fiñacing ola ókkole zahir gorí dahár. Bormar mazé federal democracy, pretonsu sistemore estemal gorí faribó de honottor mazé no Cinaye. Yalla Cina hoóde híba communist governmentor hókumotor andaror de asé, te peton sistem Cinar hókumot de étalla. Aró zoruri hísafe duniyair powerful dec ókkol asé, aró American endilla ASEANor elakar bútore dec Malaysia, aró endilla endilla dhoilla dhoilla de asé federal democracy ocorer sistem ókkol asé de bout dhoilla dec ókkol loiyaré beci beci háte hát milaiyaré ar Bormar cántire ujjutot aníbolla soler de hátiyari mosala maramari lorai ókkol foto óibar solutionore tuwai pressure goríbolla buli beca beci zorurot kiyalat ókkol gora foribó de asé buli hoiyaré yó Fiñacing ola ókkole zahir gorí dahái de asé. Yián óiye de Voice of America Myanmar Newsor hóbor. Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor mediar torfóttu aziyar program eddur. Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor mediar hóborore fottí báiye zanibar fán share gorí dibálla fottí uggwá báiyor hañsé aros. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.